In thlirtu u le nau, nan zaten Bawi Khrih hmin in nan kut leng ka lo kai si. Pathian in hi video tawite na thlirnak hmangin na taksa, na thinlung, na thlarau thluasuah malsawmnak thar lo pe hram seh. Tuiṭum ah Pathian thu lo hlawm ka duhmi cu Pathian ṭha kan rian lo le kan rianmi Pathian hi Pathian ṭha pit tawp, minung ṭongkam i sim rual lo i Pathian ropi, Pathian ṭha a si ti hi tuzan ah lo hlawm ka duh. Na hringnun le ka hringnun ah voi tampi kan tonmi harsatnak, kan tonmi buainak pawl in kan duh lomi dinhmun ah in thlen ṭheu. Pathian thu i kan nung kan ti le Pathian thu in ke kan kar kan ti rero lai khalah ruah lopi in harsatnak le buainak in in ron nuai caan ah voi hnih khat cu kan hmurka in maw, kan tuahnak in maw, Pathian i duh lo zawng thuphan maw kan rak per, lo le sual sungah maw kan rak tlu lut. Asinain Abraham i nun ka von zoh tikah hin, aw, Pathian kan rianmi a va ṭha ve. A fale kan si hnuah, amai in kawh hnuah, sual ruangah, ningṭihnak i ruangah maw, hmailam khurkhua ruah i thlaphannak i ruangah maw, sual pakhat khat i kan tlu pang, sual kan zawh pang a si khal len, mualpho vansang i kan cemral ta hi cu Pathian in siang lo, in run sual sal tengteng ti hi Abraham i nun ihsin ka hmu i, cumi cu na nunnak ah a tak rori in na beidon caan a si lo len harsatnak na ton caan ah na mansuah dingah thazaang lo pek ka duh. Kan zaten kan thei thluh i Pathian in Abraham hi Semtirnak bung 12 ah a ko ve. A pa i khua, a miphun, a ram suahsan in ram a pek dingmi hmun ah Pathian in feh dingah a fial i, Pathian in cumi rual in thu a tiam cih, a thutiammi pawl cu tefa tampi ka lo pe ding i, miphun tumpi ah na cang ding, ka lo thluasuah ding i, na hmin ka thanter ding. Cutiin thluasuahmi na si ding. Ropi tak si Pathian thutiam hi. Pathian in thil pakhat khat mi a fial tikah, Pathian in hna pakhat khat ṭuan ding in kawh tikah, minung lamdan i si in huphurhnak, hrehnak, tlin lo ding i kan ruahmi thil tampi a um men ding. Asinain Bawipa in in kawh tikah, Bawipa in thil pakhat khat hnaṭuan in pek tikah, in tiamkammi, in sim lo a si hmanah, a thu kan thlun a si len, a phen ah thil tampi a um cia. Hitawkah Abraham cu a tak rori in Pathian in miphun tumpi ah ka lo tuah ding, na hmin ka thanter ding i ka lo thluasuah ding a ti. A lo thluasuahtu cu ka thluasuah ding a ti betbet. Cuih si in siat a lo camtu cu ka cam ve ding. Pathian in a thu a thlun a si ah hin cun nasa ngaingai in hitawkah hin thutiam maktar ai a tiam si. Nangmah ka lo thluasuah vekin leitlun mi hmuahhmuah in thluasuah in dil ding, tiah a ti. A takin kum 75 a si tikah a nupi Sarai thawn, cule khon a nau i hitawkah fapa Lot thawn a pa i khua an suahsan i Pathian i tiamkammi ram Kanaan ah an feh ti kan thei. Asinain rei lo te himi Semtirnak bung 12 cang 10 lam kan zoh a si len, Pathian i thutiam ropi tak a ton hnuah, a takin Pathian thu i ke a kar hnuah, a manglam hman i a man lo le a ruah lomi harsatnak a tong. Cumi cu ziang hnga ti le paam a tlung Kanaan ah. Kanaan ah paam a tlun ruangah a nupi Sarah thawn Egypt ah an vung tlawng i, a nupi le a hmel a ṭha tuk a ti kan Bible in, mi mawi tuk a si ruangah hitawkah Abraham hi Pathian i program in, Pathian i hruainak in a poksuak zo nain minung lamdan ah a thla a ṭem, a ning a ṭih a si. Ziangahtile a nupi a mawi tuk ruangah, a nupi i ruangah an rak thah a phang maw, pakhat khat siatnak a ton ding a phang. Minung hi Pathian fa kan si hnu khalah kan ruah ban lopi harsatnak tum taktak thil pakhat khat in run nem tikah kan nun a buai ṭheu. Abraham khal a buai ve a si hitawkah. Cutiin a nupi hnenah cun, an lo suh le a farnu ka si, tiah ti aw ti. Ruah rero tikah voi tampi ziangah ha zumtu Pathian fale pawl hin thuphan per hi a ṭha lo ti kan theih cingcing in kan per ṭheu. Tu Malaysia kannih kan boruak ta cu ka ruat rero ṭheu i, kan UN thu ah siseh, kan hnaṭuannak thu ah siseh, voi tampi hi thuphan per duh lo cingin kan per caan a um. Ziang ruangah tile security hrangah a si. Pakhat khat kaihkhihnak thu ah maw, thil pakhat khat ah Kan sim lo a si len, cu vek kha ti vekin kan parah siatnak a rung thleng ding ti kan phang. Zumtu kan si hnu khalah hin Abraham vek hin Pathian ih hruainak sungah ke kan kar cing khal hin ningṭihnak maw, thlaphannak maw pakhat khat in in ron nen thut thi tikah kan ṭong lo dingmi ṭong suah, kan tuah lo dingmi tuah suah, kan um lonak ding hmun ih um pang a ol zet. Hi Thuthang Ṭha a ngaitu lak khalah na par ih piahtana harsatnak, na ruahnak ih rak tel dah lo tum taktak pakhat khat ih ruangah biakinn lam na hlat tla si men thei, zumnak ah na rak dungtolh tla si men thei. Abraham bangtukin na sinak vekin nung ngam loin na si lonak vekin na nung tla si men thei. Ziang ruangah Abraham hin ka nupi a ti ngam lo si pei, a ṭih pante. Ka nupi ti si, a nupi a mawi tuk ruang, a nupi ruang an thah kha phang si. Cu vekin kan tonmi harsatnak pakhat khat ih ruangah siatnak kan parah a thleng peh pang ding ti phan ruangah zumtu hin thuphan a si lo ah maw, sualnak maw pakhat khat hi kan tum hrim si loin kan tonmi a chin ih ruangah khan kan rak tuah pang ṭheu. Hinah Abraham khal hi a cang sual ta riai ih cu ngaingai in Egypt an vung thlen tikah a nupi Sarah le a mawi tuk ih an hmuh tikah hin bawi upa pawl in an rak hmuh tikah mawi an ti rori. Cu tikah siangpahrang hnenah an sim ih siangpahrang cun a nupi ah rak lak a tum mei. Curuangah a pasal Abraham cu a duat nasa ih a rak zoh ṭha zet tiah cang 16nak ah kan hmu. Abraham cu ṭha zetin a zoh ih tuu le me pawl, caw le lak le kalauk pawl a run a run in a ṭhen ih sal tampi tiangin a pek. A farnu ih a ruah ruangah khan siangpahrang khan Abraham kha ṭha ngaingai in hitawkah leilam caw le hitawkah tuu run a run run rori in kha a rak zoh ṭha zet a si. A ngaingai te ah hin cun a nupi a si. Hi zawn ah hin Abraham hi ṭan ngaihnak hi a um nawn lo rengreng. A duh zetmi a nupi kha a sung ding kha si mei. Cun Sarah khal hitawkah thuphan a per ve. A farnu ka si ti, ziangahtile himnak an duh ruangah a si. Minung lamdan ihsin an nupa karlak ah siatnak rung thleng dingmi hi kham awk theinak pakhat hman an nei nawn lo. Asinain Pathian hi a ṭha tuk lawmmam. A fale harsatnak kan hon tong ih kan mailam ih kan tuah theinak hmuahhmuah a cem ih kan mualpho taktak ding a si ahcun kan Pathian ṭha kan renmi hin kan mualpho taktak in siang lo. Ziang a cang? Sarah cu Egypt siangpahrang in hon dai a tum tikah a dai thei thlap lo. Ziangahtile Pathian a um a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hon dai a tum ih a dai thei lo. Nupi ih hman a tum tikah a hmang thei lo. Pathian ih kut kha siangpahrang ih hnenah a thleng. Cule vete cun siangpahrang a theithiam mei. Kan nitin nunnak ah hin kan tonmi harsatnak tam tak ih ruangah hin kan ruah lo dingmi kan ruah, kan tuah lo dingmi kan tuah, kan ṭong lo dingmi kan ṭong caan um. Asinain duhdawtmi unau, Pathian ṭha kan rel a si. Kanmah lam ihsin kan dinhmun kan humhim aw thei nawn lo ti kan theih hnu khalah Bawipa Pathian in ngaihsaktu kan nei. Bawipa Pathian a lo ngaihsaktu na nei si. Cule vete in siangpahrang ih nunnak ah Pathian in hna a ṭuan ih, cule vete in Abraham a ko ih, "Ziang ruangah so na nupi a si na lala cu ka farnu tiah in bum?" a ti. Pathian khan zohman in Abraham in a sim lo, zohman an sim lo, Pathian kha. Hitawkah Sarah le Abraham ih nunnak humhim dingah anmah tein zianghman tuah theimi an neih nawn lo hnuah bawmtu nai bik Pathian a rung cangvai si. Cutiin Abraham cu a nupi Sarah a pekir sal ih, hitawkah caw le na thilri tamtak, aw, na cu tel lo men thei, caw le lak kalauk a run a run a pekmi pawl thawn a rang a rangin Egypt ihsin suak aw a ti. Pathian fale cu kan tonmi harsatnak le pakhatkhat ruangah lamzin kan von pial ih kanmah tein kan humhim aw thei nawn lo kan ti tik khalah kan renmi Pathian ṭha hin in dungtun men lo a si. Harsatnak kan ton in siang nain harsatnak sungah in tanta dah lo a si. Hitawkah Abraham le Sarah khal a vorhlam ban thacak in a run suak sal a si. Nang khal na nunnak ah harsatnak in tu a lo nuai rero tla a si men ding. Na ṭong sualmi ruangah a si men thei, na tuah sualmi ruangah a si men thei, na thanau hlah. Bawipa Pathian ko sal aw. Bawipa Pathian cu a lo bawmtu a si. Pathian ṭha a si. Rian deuhdeuh a si. A thu thlun deuhdeuh a si. A thu sungah nung sinsin a si. Hitawkah amai minung a simi Abraham le Sarah hi anmah tein an humhim aw thei nawn lo. Asinain kan renmi kan Pathian ṭha in a run suak ih an harsatnak lak ihsin zalennak a pe sal a si. Tuin a harsatnak khal hi a lante sung a si. Kumkhua hrang a si lo. Pathian in himi phenah tumtahnak tampi a lo neihsak. Pathian zoh awla thlacam aw, biakinn pan aw, Pathian minung pawl thawn pawlkom aw. Pathian in tuin a harsatnak ihsin a lo run suak ding a si. Pathian ṭha kan Pathian a hmin sunglawi sin ko seh. Thlirtu zate Pathian in a thar in cahnak thar lo pe hram seh.